TV ubwansu bw'omugusi omurobiri okubwatya nigobekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Via kigima umwanchi umwirigereria vegetaseni kia Ndizi TV ne mambingi anende tokumera na asomorobiri obwensa kia bono mambia boka good morning umwanchi umwirigereria sangana intwe asomorobiri ga ekera chire chitali kia merongevere na ivere chomutenyo gatano na kabere omwako yega bwechiri bubere merongevere na enye tomanyingo umwanchi umwirigereria ngake weekend yago yarenge na kiwacha kireli tukeligalia Jumatatu na igonga kwero beretie ase wiki yega engima niko to kwalgana bena somurobeli wensa kia bono mambia elinda tabeto kumanyana ya beteka kokolekana kurwali kotu agatikane teria Friday goika mambia ya boneka kondo mwanchu mulielia niko to kwa hapo igoli bagalia bene liko kwana na into ya masemo obego kumanya abamino ngayobwa ateteke bagokuru nendo bamanyenga ngakikwa beire gokwero belia ase wiki yega turababere batatu abasani bago abayiri bago yamate yago bago so asomorobeli obwensa kia bono mambia metengana mango mwanchu mulielia bereka kolekana kurwase weekend yarenge ntambe onyagoko na gosanya koro mwegeno bwedini yege Islam na bagoto manyangari tukore Ijumaa ikuwa bete ko gosasima koruri tukore Jumamosi nyano musabato na bagoto tebyanga nkaigwa ikeranete ase gesasime na bagori tukore igoro nayo nyakore omo oyokogenda ase kanisa tukore Jumapili na bagoto manyanga ngaikwa bwatereteri tukori yago abo igoro bo igoto manyanga wiki yo mwanchu murigeria ngaki roche kwa beri gokoye chaka bene sangana intwe wetera sensemerie mitandao ensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Boigo atotomere ujumbe yage nkya wetera namba yesimu ya 0792192834. Boigo swa sensemeria WhatsApp channel ya Ndizi TV News Digital obeko gukwana na intwe maseye mamashabike itonsi korwase chi county chonsi emerongene na isano na ibere imensi ya Kenya ni goto ko baligane bene tutari kweba mashabike itonsi korwase nse chiri cha Maiko ititari anenke Rubo Frida nolyo kwaneke bana chibi channel yogiri ya wikira sole asenchira ya bene na erenya nchama Abigail na nchenkoro kwa Job Maangi kikwegura maliogia nyabera waswa embeo manyanga omoroberi obwensa kia obeire gogo chaka bene boka soa ime ijio moroberi obwensa kia tura oyomo turababere tobe tokoba libwa elimo ase omoroberi